Amen. I believe that we are all blessed. It says in Psalm 69, verse 1, verse 30, I will praise God's name in song. I will honor Him by giving Him thanks. I ask everyone to stand up as we praise God. And as we sing this new song, let us praise God and thank Him and allow the Holy Spirit to dwell in us. Lord, we are gathered here to give you praise and honor. And Lord, it is our prayer that your Holy Spirit would overcome us, O Lord, and would give us this desire, ignite this desire in our hearts to serve you and honor you in all the things that we do. And Lord, we just ask for your guidance through your Holy Spirit. Lord, lead us. Inside of me, welcome you, Lord. Come, Holy Spirit. We are in your presence.
Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. Oh, you're the living water, never drying fountain, comforter and counselor. Take complete control. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor. Take complete control. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move. I am calling. Spirit, move. I am here, Lord. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move. I am calling. Spirit, move. I am here. Spirit, move. I am here. I O nasantuan nga Ama, iti daytoy nga kanito. Father, we pray for your Holy Spirit to move in our midst this morning. That Lord, you will fill this place with your power, O God. Apo, atoy nga italok mi, daytoy nga panagdayaw miken ka. Nga si Kaapo Dios iti mangituray. Si ka, o Apo, iti agtignay, babaon iti Holy Spirit mo. Iti biyag, iti tunggal may sa kada kami. At to'y kami, Apo, nga si papakumbaba. Nga kumamkamang ken ka, mangidaton ka dagiti biyag mi, o Dios. Nga no aniyaman, Apo, dagiti makitam nga lapod, iti relasyon mi ken ka. In the name of Jesus, linisan da kami. Kastamot, Apo Dios, no adaman dagiti banag, Apo, nga maka singa iti hada nga panagkamang miken ka. Babaen ti panagtignay iti Espiritu Santom, linisam dagiti panunot ken puso mi. Tapno adada nga dagiti panunuton mi ket dagiti makapadayaw ken ka. Ken kastamot, Apo, dagiti puso mi ket malinisan kadagiti banag nga saan nga makaya-ayaw ken ka. Gapo tano aniya iti adda iti puso mi ket isuda iti rumwar kadagiti ngiwngiwat mi. Iti daytoy nga gundaway, Ama, at ti kami nga si iyaman gapo iti kinaimbag mo iti biyag mi. At to'y kami, Apo Dios, nga naragsak nga agdayaw ken ka. Gapo ta sika iti mangipapaay iti ragsak kada kami. Kat Ama, iti daytoy nga kanito. Ammom iti kasasaat iti tunggal maysa kada kami iti na espirituan. Ammom no kasano iti biyag mi iti panagserbi mi ken ka. Kat Apo, idaton mi ken ka tapno anayom dagiti banag nga pagkurangan mi. Kat Apo, pakawanen da kami kadagiti mo't banbanag nga nagbasulan mi, wunosin miya si kami iti pagayatam. So nga Apo Dios, iti daytoy nga agsapa, Apo, talyawon na kami. Kat babaen iti Espiritu Santo, pabilgem iti pamati iti tunggal maysa kada kami.
Kat apo kadagiti tunggal maysa adda iti awit nga nalabit na duma-duma iti awit mi. Kadagiti pamilyami, kadagiti trabaho, kaaruba, wano anyaman ni tao God. Atoy nga kamang miken ka, taammo mi nga sika, iti makatulong kada kami. Kat maraydayaw ka iti daytingal daw, gapo tanaimbag kalaunay, iti panagbiag ti tunggal maysa. Kasnamo to Dios, iti daytoy nga kanito, atoy apo nga ikamang mi iti pamilya, iti Gualberto apo Dios. Iti daytoy nga panawon nga da iti pukaw da kastamot iti panakataming iti amada. Apo ipaay mo dayta nga liwliwa kadakwada. Tapno iti kasta iti daytoy nga pasamak han nga iso iti mangupay kadakwada. No daytoy nga pasamak ad-dapay nga iso iti pagkamangan dagen ka. Kastamot apo ni Sister Ferilyn iti daytoy nga gundaway. Apo ikamang miken ka. Tapno sika iti mga iwan ken kuana, mangipaay apo iti bilag na ken kang runaan apo Dios, italok mi iti biag na ken ka, tasika iti makaammo, gapo tasika iti nang parswa ken kuana. Madaydayaw ka apo Dios, ket uray tunggal maysa kada kami. Apo sika iti mangipaay, iti solusyon dagiti problema, iti tunggal maysa kada kami. Ket ammo mi apo Dios nga iti daytoy nga gundaway, kadagiti amin nga inkamang miken ka. Katada apo nga dinangeg mo kan kastamot nga kadagiti bibiyag mi ket ammo mi nga sika iti mangpabilag kada kami babaen iti panagtrabaho iti Espiritu Santom iti biag ti tunggal maysa kada kami ket dagitoy apo Dios inkamang mi ida gapo ken babaen iti nagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Our scripture reading is found in Acts chapter 4 verse 13 and verse 19 to 20. When they saw the courage of Peter and John and realized that they were unschooled, ordinary men, they were astonished and they took note that these men had been with Jesus. But Peter and John replied, "Which is right in God's eyes, to listen to you or to him? You be the judges. As for us, we cannot help speaking about what we have seen and heard, the word of the Lord." Madaydayaw iti apo, iti daytoy nga agsapa. Bigbigan tayo nga daytoy nga aldaw, ket intud iti Dios nga panagdayaw tayo ken kuana. Ket amok nga tunggal maysa, we are glad in coming to church. Nobody has forced us to come, but I believe it's because of the Lord that we are happy and glad that we are here this morning. Iti daytoy nga gundaway ket iso iti panangkita tayo no anya iti banag na or epekto na iti makuna nga mapunuan iti Espiritu Santo. Last Sunday it was preached to us about spirit-filled life nga isumot lang tituloy na tata ket nakita tayo nga babaen iti Espiritu Santo ket iso iti mangted iti bilag iti tunggal maysa kada tayo nga anak ni Apo Dios. And it was mentioned nga iti Holy Spirit nga mangmangted iti bilag kada tayo ket isuna maysa nga di ko na iti English nga person. Ta dadumagamin adda dagiti grupo nga kunkunada, the Spirit is just a wind or influence kasjay. Ngem kada tayo, we believe that no man pay Espiritu isuna, he is considered a person. Takuna na nga ni Pastor Sam nga no nagdengeg kayo, he is a person, he is a God because he intercedes for us, he guides, he teaches us, kanda dumapay. Adu dagiti panangi dalan na kada tayo, uno dagiti aramidan na iti biag tayo. Kan kastamot nga ti Holy Spirit ket iso iti mangted iti panakabalin. The Holy Spirit had been giving the judges iti panawenda iti Old Testament iti panakabalin nga kasapulan da tapno maidalan da dagiti tattao. Now in the New Testament kasjamot lang iti aramidan na and he promised in Acts 1:8. Mabalin nga daduma kada kayo, you have memorized this verse nga kunana
ni Jesus kadagiti adalan ng no mapanisuna iti ayan ni amana ibaunan to iti Espiritu Santo nga isu iti mangted kadakwada iti panakabalin. Kan may sapay nga nasarita iti Sunday ket di presence ti Holy Spirit. Nga iti Holy Spirit ana nga kankanayon nga agtigtignay iti biag tayo. Ngem daytoy nga Holy Spirit mabalin nga umapos no saan tayo nga ikankano di panagtignay na. Nga kahit nga sawon adda dagiti times that the Holy Spirit through our conscience ket agtignay nga example na may sa agyaman na sigurohan nga offending di may sa kapsat example. Kasimplian nga example. No agtignay ti Holy Spirit kada tayo hantayo nga patangkanon ti puso tayo. Kas pagarigan DJ may nga kabsat, ada iti kasarak na nga kakadwana, nga medyo nga panagsasarak da, ado tikat katawa, kan sarsaritaan nga haan nga napintas. Nga mitikas di nga panagsarsarita da, apay ijay panunot na kan ijay riknana, nga apay madida ito Iso nga, instead of going on talking of nonsense things, ket insuggest na nga agkararagda. Nga di mawat na ti pamakawan kadagijay nga nasarsarita da, ijay nga moment nga nagkakatawaan da. Ket dijay iti example nga no ti Holy Spirit agtignay kada tayo, hantayo nga paapusen. Ta dilaket umadayo kada tayo, narigaton nga agtignay iti biag tayo. So, iti day mo nga agsapa, iso iti panangkita tayo, kadagiti daduma, adu iti effects na, but then talulaang nga banag iti intay kita ang tatangag sapa, the effects of a spirit-filled life. Anya nga ta, dagiti mapasamak iti biag tayo, nga ipikto na, no iti Holy Spirit kat punuan na tayo. Nga ti kayat nga sawon ti punuan, nga min no the word nga punuan, inikastana, boy-boyatan na ka, iti may sakan kasimplian nga kayat na nga sawon, jay panang palubos tayo, nga iturayan iti Espiritu Santo, iti panunot tayo, iti puso tayo, iti ima tayo, saka tayo, amin tayo. Di jay, iti jay panang tengel na kada tayo nga haang nga tayo ti agturay, no digat the Holy Spirit will control our lives. The Holy Spirit will control our heart, tapno iti kasta, maidalan tayo iti nasayaat. Kasi tigamin puso, wala na makaalilaw. Maminsan hanga maawatan. Katpudno dayta. Ada ti kayat na madamdamahan nga kayat, ada iti dagay makaalilaw nga talaga. Iso nga ngam no kontrolon ti Holy Spirit, maidalan tayo iti nasayaat. Kasamot iti ngiwat tayo, no kontrolon iti Holy Spirit, itingiwat, iti panunot, at least dingiwat tayo na makontrol, saanin nga, di pa nang describe ti may nga pastor nga, saanin nga maburis. Kaya taga sa uwan ko nang iwat, no, kunada nga naburis tingiwat mo, tila nga lablabidom nga chismis. Di iti kunada nga naburis. No, iti Holy Spirit mang tenggel kada tayo, amin, dagiti pasot ti bagi tayo, kat iso ti mangidalan. So nga oray ti saka, idalan na, di ay umno nga papanan, iso ti papanan tayo. No, kaya tayo pa iti magda, kat intay agbisita, idalan da tayo nga mapan. Kasi di iti panang tenggel, iti Holy Spirit, kadag iti saka kan ima tayo. So, anya iti effect na nga rod. Nung na tayo nga iti Holy Spirit punuan na tayo. The last Sunday, iso ti prayer ni Pastor Sam kada tayo that the Holy Spirit will fill us with His power. Kat na malagi pipay diyan bagana iti naudi nga ako nana. And then observe your lives, no? Adda iti changes. Sa bagay, 1 week laeng, 7 days. But at least, adda. If we surrendered everything iti last Sunday and ask for the Holy Spirit to control us, I believe, adda. Iti oray no 7 days, adda basit makita tayo. Nga reformation or changes, iti biyag tayo. Now, during the times of the apostles, iti Acts chapter 4, kat may sa oray chapter 2, kalpasan nga napno dati Holy Spirit, iti nga panawanda,
nagbalinda nga bold nga mangibaga iti ayat ni Apo Isus na binmilig da nga mangikasaba iti panakaisalakan kadag iti tattao nga ada ijay nga time. Di ngay ada jay turud da. Hanga kasla idi awan pa iti Holy Spirit kadakwada, lumlumnek da. Kaslamot kada tayo, lumlumnek tayo. Adamot iti tsimpo nga dimteng tibiyag tayo. Kat kasjay iti kababalinda. But when the Holy Spirit filled them with the power, kat iso diyay nga nagbalinda nga bold. So may isa nga effect na is boldness to talk about salvation in Jesus. So ijay Acts 1:8 iso jay kunak nga iso iti nangikarian ni Apo Isus nga no umay to dayta nga Holy Spirit kada kayo kunana di apostles agbalin kayon to nga witnesses in Samaria, in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the ends of the world. Kat daytoy napasamak. Now, after daytoy nga panakapunoda, isuday ko na nga, tinmurodda nga mga sabah, mangibaga, iti ayat ni Apo Isus. Kat ijay chapter 4 iti Acts, dito'y nga masarakan tayo, dagiti paspasamak, no kasano nga naipakita, iti boldness dagitoy nga apostles. In chapter 4, kat tadi ko kasla nga binmarada dagitoy nga apostoles. So nga napanda nga mga kasaba, so idi addada ijay templo nga mga kasaba. Kunana kat adda dagiti papadi, dagiti kapitan iti templo ken dagiti Sadducees nga inmasideg kadakwada while they were preaching inside the temple. Nga sursuruan dagiti nga tattao. Ket dagitoy nga papadi, dagitoy nga kapitan iti templo, dagitoy nga Sadducees ket mabusbusor da. They were annoyed kunana ijay they were annoyed because these people or the Peter kada John kan dagiti dadduma were preaching about Jesus Christ kan about iti resurrection. Nga dagitoy nga Sadducees saan dagamin nga mamati iti panagungar. Isu nga mabusbusor da kadakwada. Uray dagiti papadi ijay nga time. Handa nga kayat di ikas kasabada nga kunkunada nga da kayo nga tattao agbabawi kayo ti basolyo tababaan kan ni Jesus ket isu iti panakaisalakan. Kasjay iti kunkunada isu nga dagiti nga tattao nga against kan ni Jesus ket talaga nga mabusor da kadakwada. Ngem gaputan napnuda iti Holy Spirit, ijay chapter 4 verse 8, nga kunana, then Peter filled with the Holy Spirit said to them, rulers of the people and elders. So inaddressa na pa isuda nga dayjay. Sanan to kinasabaan isuda. Ngayon kasabaan nga talaga nga awan ti daddo mga pakaisalakan no saan nga babaan ken ni Jesus. Nga ni Jesus nga inwalwalin nyo, jay bato nga inwalwalin nyo. Ket nagbalin nga diyay nasayaat nga isugayam iti pakaisalakanan dagiti tattao. Ket ijay verse 13, dayti pa iti maysa nga instance nga talaga nga iti turod nga inmay kadakwada. Ket kunana, now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated, common men, they were astonished. And they recognized that they had been with Jesus. So dagitoy nga papadi, dagitoy nga elders, kan dagiti laduma, dagiti Sadducees. Nakita da nga ni Peter nga mga kasaba, haanmot nga diadal. Na uneducated, common men, the ordinary nga tattao, awan ti saada nga nangato, awan ti adal da nga nangato. Kasi nga mas daaw dagitoy nga elders. Ket gapo tanakita da dijay nga turod dagiti nga tattao. Kan adapay iti gundaway nga daytoy nga boldness kadakwada ket naipakita idi nga dagiti met scribes, dagiti elders matlaeng ni Annas the high priest, ni Caiaphas, the John, the Alexander, dagitoy dagiti leaders during that time. Ket pasarsar dengan data tiniliw da isuda, da Peter kada John. Ket kunada
isardengyo ti manging kasabak kan ni Apo Isus. Or else, talagang madusa da. Ngam kunana ni Peter, gapu ijay nga boldness nga in may kan kuana iti Acts chapter 4, 19 to 20. Kan oray iti Acts 5:29, kunana kat, but Peter and John answered them, whether it is right in the sight of God to listen to you rather than to God, you must judge, for we cannot speak of what we have seen and heard. Nga sinungbatan da dagitoy nga elders nga kunana kat han nga mabalin nga pasardengan da kami. Gaputa nakita kan napadasan mi, masapul nga saritaan mi. Handa kami malapdan nga mang sarsarita. It's because we have seen and we have experienced dijay nga panakabalin. Ket awan ti naramidan da, gaputa talaga nga dagitoy ket takderan damot iti pamati da iti Apo. So daytoy boldness to talk about the salvation in Jesus Christ. Now in our time, mabalin mo't nga haan nga di birbiro kon tayo nga boldness ket kasla dagitoy nga da kayo di nga mga sabaa nga kastoy ti kwa. Not necessarily nga kasjay. Di boldness nga di turod nga umay nga mabalin tayo nga in ordinary way nga is-istoryaan iti ayat ni Apo Jesus. Haan nga masapol di mapan ka mga saba, ijay kadwan iti tao nga kunam nga da kayo nga managbasol masapol agbabawi kayo iti basol yo. Haan nga masapol kasjay. Ngem adangay jay turod nga umay kada tayo. Nga uray man iti panagkararag. Apay nga adu ti mabuteng nga agkararag dito'y sango. Di pa nagtestimonyo sa bagay madamdama sumaruno dayta. Di pa nagtestimonyo laangen. Apay nga ta nga mabuteng tayo. Kat daytoy iti maysa nga dawaton tayo nga iti Holy Spirit itud na DJ nay di ay turod tapnohan tayo nga mabain iti naramid ni Apo Isus iti biag tayo. Ta imposible nga iti panagbiag tayo for how many years? Awan man lang ti panagyaman tayo. Agyaman tayo lang no birthday, agyaman tayo lang no apay in 10 years, 20 years, di lang birthday ti pagigyamanan. When in fact, ado mo tinaramidan ni Apo Isus nga naimbag. O no ado itinaramidan ti Apo nga naimbag iti biag tayo. So, dijay turod kasapulan tayo dijay. We need to ask the Holy Spirit nga ipaay na dijay nga turod kada tayo. Nga is-istoryaan iti ayat ni Apo Isus. Apay ngayon nung dumat istoryaan kat naglalaing tayo nga agistorya. Istoryaan tayo ti basketball, mabalin nga pinasikatan, no sino ti kaya tayo, ado maibaga tayo. Nga mapay nga tayo nga maisingit, nga istoryaan mo't ni Apo Isus, kastoy na imbag, ini nagsakita, kastoy tinarami na kanyak, idi kastoy, apay nga awan ti kasjay nga masarita. So nga daytoy iti daw-dawaton tayo nga daytoy iti maysa nga turod nga itud na nga saritaan tayo iti ayat ni Apo Isus. Ada iti maysa nga agtutubo nga nagapo iti denominasyon tayo. Ket idi nagabroad iti Hong Kong, ijay nga talagang nam-amu na iti Apo. Ket ijay am-amu na ti Apo kuna kuma. Ngem ijay nga napnuan iti espiritu iti Apo. Kat idin may isuna, inbingbingay na mo't dagiti napadpadasan na. Iso nga, ijay mo't nga time, diay tiyang kumalipatan, iti panagbiag ko, nga apay nga agsangsangit nga mapasardeng, nga kalpasahan nga nagsangit. Numanong nga oras nga nagsangsangit, idinalpas kat nalag-alag antirik na. Ngam no problema ti pagsangsangitan tayo, no nalpas di jay na dagsan tatirik na. Nasakit pa iti ulo. Ngam ijay nga time, kunak talaga nga iti Apo nagtrabaho. Kat dayto yung nagtutubo, di jay turod na nga, kinapayong nalaeng nga, nalapit nagtudo, kinapayong na may nga taong, ijay nga in-share na ni Apo Isus. So ada nga talaga jay turod nga inmay kankwana. Kat, mamati akmot nga, nung nangyari kanyada, nung mapadasan da, mabalin tayo nga mapadasan di jay. Kan dayto ati panunuton tayo. Mabalin nga idi pinununat da tayo iti Holy Spirit, ono tinenggal na tayo iso nga, ada jay time iti biag tayo, siguro maysa-maysa da kapadasan tayo.
Nga during that time talaga nga nasaot tayo, talaga nga we have the passion to pray, the passion to go and visit, the passion to share the word, the passion to read. Ngam time came, because of many things to do, many problems to think about, apay nga diya nga passion ket inot-inot nga kinmapsot. So nga daytoy iti pangdawatan tayo, iti Holy Spirit nga panang punno namanen kada tayo. And I believe, kas in kararag tayo di last Sunday, kan uray tata, kararag tayo nga punuan da tayo lata, iti Holy Spirit. So, dahito iti maysa nga effect na. Iti panang tengel, panang idaton tayo, iti biyag tayo, nga awan ti reservation. Ambition, desire, ami-ami nun. Kat the Holy Spirit iso iti mangidalan kada tayo. May kadwa nga effect na. Iti panaka-tengel iti Holy Spirit ket dijay manang padayaw, praiseful and grateful attitude. At tatay, nasarita, ide kada kayo nga nasapsapa nga inmay, nakita tayo, dijay naipabuya, all about gratefulness, thankfulness kani Apo Dios. Kat dayto iti maysa nga effect na if we are filled with the Holy Spirit, nalaklaka di jerik na tayo nga mangpadayaw kani Apo Dios, ken agyaman kani Apo Dios. Haan ngay nga nadagsun jerik nam nga agyaman. Gapo ta isuna iti mangidoron ijerik na tayo nga mangpadayaw kani Apo Dios. Nga uray iti yaay tayo ti balay iti Apo, makipag kunana ni David nga, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. If we are filled with the Holy Spirit, di jay iti umay kada tayo nga tarigagay. We are glad and praiseful and thankful in coming to the house of the Lord. Haan nga di jay, nagrugi kay jay balayo, agmormoryot kan nga umay. Gaputa mabalin nga panpanunutom nga, ayuh. Awan kuma DJ nang hindi ada naramid na kanyak nang offend kanyak ijay tanong makita di kasi ngarik na dagijay maawan dagijay no italok tayo ti biag tayo kat punuan dat kanya Apo Dios kat punuan dat tayo ti Espiritu Santo maawan di kuna nga anxiety di tatay no nabuya nga isu iti numang tengel kada tayo kat awan ti umno nga mapanunot tayo tadi ay garod agdandandanag ti panpanunutan tayo. Kat ijay Psalm 145 verse 2. Every day I will bless you and praise your name forever and ever. Innal daw to nga agkamangakken ka, iday dayaw kanto iti agnanayon. Dayto nga inbalikas ni David, pudno nga mapasamak o no pudno nga mangyari kada tayo, no iti Holy Spirit ket talaga nga tengelon na tayo. Gapu ta jay kunakta tayo, there is gladness in coming to the house of the Lord. Haan nga di jay, no dati ham mga kinayat ket, isuntumod la nga kastoy. Kasjay manon, kastoy manon, adda manon di jay. Nagadu nga umay no di ket iti innal daw kuma agigyaman tayo kani Apo Dios ken idaydayaw tayo. Ngem talaga nga daytoy iti no ma-observe tayo iti biag tayo. Dear God ko nak maysa-maysa amo tayo iti kabibiyag tayo. No ma-observe tayo jedik na nga nalaka tayo agyaman, nalaka tayo nga mangpadayaw kani Apo Dios. Talaga nga iti Espiritu Santo isu iti mangidaldalan kada tayo. Ngem no nadagsen ti riknam nga agyaman, nadagsen pa iti riknam nga mangpadayaw, masapol agpasukimat kay iti Apo. Agpasukimat tayo, tapno linisan na dijay nga mangpadpadagsen itirik na. Kuna na pa iti Psalm 86 verse 12, I will give thanks to you, O Lord my God, with my whole heart, and I will glorify your name forever. Agyamanak iti amin na pusok, O Apo at Diyos ko, agnanayon nga ipakaamok tinagan mo. So ni David, ti mangibagbaga dito yung agigyaman. Iti Apo, iti amin apuso na. Now, dahito yung word nga heart, iti panakausar na maminsan dito'y Biblia. Hantay lang nga panpanunutan jay heart nga jay organ. No di kat itaktakder na iti intiro nga biag tayo.
intiro nga bagi tayo. Tako na ng Lord nga, I will give thanks to you, O Lord my God, with my whole heart, and I will glorify your name forever. Whole heart, whole life, whole body, aminan. Dita iti bagbagana. Iti dito. Kan iti 1 Thessalonians 5:18, dito iti may nga mangibalikas, iti panagyaman tayo. Give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. In all circumstances, whether bad or good, hurtful or good, give thanks. Wow, nagrigat. Humanly speaking, narigat. Nga, agyaman, no sinaktanda ka. It may take for a moment. Mabalin nga, momentarily talaga nga, madmadi jeriknam. Ngam, no, iti Holy Spirit tinangal da ka. Mabalin nga, momentarily mariknam jay kwa. Ngam, umay, di jay consolation. Parang console iti Holy Spirit kada tayo. Ta, narigat, no, naintawan lang nga rik na ti pag-arian. Nagrigat ti agigyaman ka nga kabalay mo, kat apaan da ka. Kadwam iti unag ti pagtaengan, pagsasawan da ka, narigat di jay. Persecution di jay iti panunot, no saksaktan da ka nga physically, ay kat persecution iti physical. Ngam ko na iti dayto nga agyaman kay ladta iti Apo. Iti Ephesians 5:20 kasjay manon. Give thanks always and for everything to God, the Father, in the name of our Lord Jesus Christ. So amin, linaon na DJ nasaya at kun madi. Agyaman tayo ladta kani Apo Dios. Ket no kastoy nga ipadpadayaw tayo agigyaman tayo, anya iti banag nangay kada tayo. Ada dayto in surat iti dua nga manurat ditoy amok nga sino ti agboyboy ti Oprah Winfrey Show. Ada iti naibalikas na kunana iti naminsan nga be thankful for what you have, you'll end up having more. If you concentrate on what you don't have, you will never ever have enough. Agyaman kayo kadagiti kadagiti adda kada kayo, ta maadaan kayo pay. Ngem, no iti panpanunutan nyo, akon concentrate kayo, kadagiti awan kada kayo, awan nga talaga, itinamnamaan nyo, nga sumangput kada kayo. Kung saan kayo nga mapnek. Kat iti dayto nga gundaway, how is our life today? Kas ano iti biyag tayo tata? Are we grateful of who we are? Or kung kuna tayo nga, sayang hanak ko mga kastoy. Apay nga nagbasitak. Ano, apay nga. Nataytayag ako matap no magawat ko jay. Sabay kumatawan ti kasi, are you grateful of your spouse? Or you are complaining? Why? Why? Isuna. Han kumagamin nga isuna kat, ngam apay gamin nga isuna. Are you complaining? Agyaman kayo ti Apo ta dijay mangisuro-suro kada tayo, ada iti mangisurong ag-anos tayo. Are you grateful and are you praising God for your work? Kuno kon kunam nga mga kasti trabaho ket ta kasti kastoy. Apay nga isu ti inted da kanyak. Agyaman ka ta adalat ti trabaho. Do you praise God? Dagiti trabaho. Do you praise God of your salary o kurkurangan niyo? Baka kunayo nga, I do not deserve this kind. I deserve more. Ngam niya po Diyos. Anyaman tiyada, kada tayo, agyaman tayo. Anyaman iti kasasaad tayo, agyaman tayo ladta iti Apo. Maudi, nga epekto na iti napnoan iti Espiritu Santo ket dijay broader understanding of happenings in life. Lumawlawa iti panang taros tayo kadagiti paspasamak iti biag. Nga iti panagbiag tayo diti rabaw ti daga. Ta daytoy nga daga, it's a sinful world. Adu dagiti mapadasan tayo. Nasayaat ken madi. Ngam mabalin nga nasayaat, mabalin nga good ones, wano bad ones, nga gapo iti panagtrabaho iti Apo,
lumawlawa ngay, di panagtaros tayo, no, if the Holy Spirit will control us. Kas pagarigan tata, we are in a time nga dahiti coronavirus, kat naapiktaran iti ado nga ilili, uray iti ili tayo, ado dagiti agpas positive, millions dagiti natay entire the world gapo iti daytoy nga sitwasyon. Ket no datayo han nga napintas ta ado dagiti na disrupt nga aramiden tayo. Ado dagiti apektado iti ekonomiya, trabaho, amin panagiskwela. Ket ado dagiti ag problema nga parents gapo iti module. Ada daytoy ECQ, GCQ, MECQ, QQQ nga manglapod kada tayo nga mapan kada giti keta nga papanan ono aramiden dagiti keta nga aramiden ngam kada tayo nga anak ni Apo Dios ada iti advice na ni Saint Paul iti Romans chapter 8 verse 28 which is daytoy ket kan kanayon nga may basbasa hopefully na memorize tayo takanayon met nga may bagbaga. Nga iso iti mangted iti encouragement kada tayo, di ko na nga, and we know that for those who love God, all things work together for good. For those who are called according to His purpose. Amo tayo akadagiti amin na banag agtartrabaho ti Dios para iti pagimbagan akadwana dagiti agayat ken kuana isuda nga inayaban na kasmayan norot iti panggep na. So, daytoy iti maysa nga masarakan tayo nga encouragement kada tayo nga anyaman dagiti paspasamak iti biag. Ammo tayo nga ni Apo Dios ket agtatrabaho. Isu nga lumawlawa kuma iti panangawat tayo. Hantayo lang nga confined iti nga pasamak ket isu ti panpanunuton tayo nga saan tayo nga makamove on. No di ket ilawlawa tayo gaputa iti daytoy nga verse duwa nga banag iti maadal tayo. Isursuro na kada tayo to learn to see beyond the situation. May kadwa is to accept di jay nga sitwasyon. Learn to see beyond this COVID-19 nga time will come siguro nga lumabas daytoy. Numan pa'y apektado, it will not be normal as it used to be. Ngam at least lumabas daytoy. Kat dayti kumang pandemic nga nangited iti buteng, nangited iti panagdandanag, nangted iti awan pan nakasigurado. Ket laglagipon tayo nga ni Apo Dios is in control over all of this. Nga adda itinamnama tayo in this dark situation. There is joy behind a sad situation. There is comfort in life's darkest hour. Adda iti liwliwa tayo iti tsimpo, iti sipnget ti biag. Tanarigat mo't no iti panagbiag tayo kot sipnget nga kanayon, nagliday mo't no kasjay. Ngem, babaen iti Apo, lumawag to, dagita nga nalidem nga tsimpo. Adda iti talna, iti likudan, dagiti riribok. So, iti daytoy nga kan iti anyaman nga sitwasyon nga narigat ket talaga nga something good will come out of it. Adda iti napintas nga maibunga na. Only at times di kayat tayo mabiit but there are times it takes time na talaga nga mangyari. Ket di pa nang akseptar iti daytoy nga sitwasyon. Awan ti maramidan tayo. Adad to yun, daytoy nga COVID-en. So what shall we do? We will do our part. We will do our best. Nga aramiden, dagiti mabalin tayo nga aramiden, tapno iti kasta. Haan tayo nga maboard, haan tayo nga madepress because of what's happening. Ta iti daytoy nga pandemic ket adda dagiti naamon tayo nga nag-suicide, na-depress, gapo. Iti daytoy nga pasamak. Numan pa iti gobyerno tayo, they are trying their best nga aramid iti kabaulan tapno ma-minimize daytoy nga virus. So nga adda iti ECQ, DCQ kan dagiti vaccines. Ket sapay kumata tunggal may sa kada tayo, kang runaan kada tayo nga anak ni Apo Dios. Ket han tayo nga mainayon.
kadagiti dadduma nga riri. This pandemic may take another year or 2 or more years. Talagang makapadismaya or frustrating nga talaga dahito nga sitwasyon. Ngam, di ko na dayaw lata ka ni Apo Dios, awaton tayo, agkararag tayo, nga iti Apo, iso iti makibiyang. Nga saan tayo nga agtalinaed, iti kasasaad tayo, no di kat aramidan tayo mo at iti pasot tayo, nga anak iti Apo. Ma-appreciate ko iti naibagana ni Pastor Bong iti Rabii. Ngamin ada iti prayer, national prayer, hanlang nga national, Philippine Micronesia, field nga in-call da iti prayer amin, kadag iti maka-avail iti Zoom. Da iprayan mi kuma ni Mrs. Gualberto, ta intaray dati hospital, ang ada nginma nagngato kidney failure kan heart failure kat ti creatinine na kunada 2,224 matalaga nga nagngato. So mai-coordinate di jay nga iprayan mi kan 10 minutes after kunana ni Pastor Bong intarayda ni Mrs. na iti hospital, 10 minutes after that agtatakaw sinurok na jay balayda kat binugbog da ni amana nga makita pi man ijay rupa na kan nag-usar dan sinaksak dan sata nasugat ti ko kan siguro sinangsanggaan na iso nga day ima na iso nga talaga nga DJ nga pasamak na lidum nga talaga. And then idi malumnan alas 6 sa DJ ada iti na-receive mi iti message nga natayon ni Mrs. Gualberto. Kat ito nga pasamak, ma-appreciate ko ko na napi manibong, o anyan nga padas iti pamati. Ngam, iti amin madayaw ladta ni Apo Dios. What a test of faith, and everything we give God the glory. I know He is in control. Kas dahil ladta DJ na ibalikas na, kan uray idi Rabii nga sasao, medyo mayat pa iti composure na, mayat ididamo, ngam idikwan, talagang bumigay mo ten, sangit. So, nalidom da ito nga pasamak kadakwada at this time. Ngam diyay ko na naladta, give glory to God. Kat hantay yung nailaksid, kadag iti kapadasan, iti biyag nga nalidom. Nga magyaman tayo, taadda ni Apo Dios nga tumultulong kada tayo. Kumusta iti biyag tayo? Nga na espirituan, iti da ito yung agsapa. Makuna tayo ba nga iti espiritu, iti mangidaldalan kada tayo, wano iti espiritu tayo. Katsapay kuma, nuhan ni pay nga indaton nga naan-anay iti biyagyo, tapno iti Holy Spirit katenggalan da kayo, da ito iti gundaway tayo nga kumamangkin kwa na. Dawatak ti tatakder tayo kas kantan tayo ti response song. Come Holy Spirit, fall afresh on me, fill me with your power, satisfy my needs. Only you can make me whole. Give me strength to make me grow. Come, Holy Spirit, fall afresh on me. Come, Holy Spirit, fall afresh on me. Fill me with your power, satisfy my needs.
Madadayaw nga po iti dayti nga gundaway. We thank you for the Holy Spirit that you have sent to us. Apagyaman kami kat isoy iti kararag mi Apo nga punon da kami iti Espiritu Santo. Tapno Apo ipay mo dayta nga turod nga mangibingay wano mang sarita iti ayat mo kadagiti dadto mga tattao nga saan nga nakamuken ka. Kastamo to Dios, agyaman kami iti Espiritu Santo nga iso iti mangmangted ti ragsak mi nga kanayon nga mangidayaw ken ka ken agyaman ken ka. Ken Apo agyaman kami tababaen iti Holy Spirit mo nga iso iti nangtengel kada kami ket mabalin mi nga maaw-awatan dagiti paspasamak iti biag nga addaan kami iti panangidayaw ken ka. So nga Apo Dios iti dayti ngagsapa. Apo ikamang ko iti biag ti tunggal maysa kada kami. Kat iti dayti nga gundaway no addapay dagiti saan nga nangitalok iti biag daken ka nga nangiananay. Nga saan nga nangisurrender iti amin daken ka. Apo sa pala kadita iti daytoy nga kanito. Kat italok da iti biag daken ka. Nga amin ambisyon tarigagay wenno anyaman dayta nga plano da Apo Dios. Kat ipaima daken ka. Apo agyaman kami. Iti Espiritu Santo nga iso iti agtigtignay iti panagbiag mi. Kat sapela ka di Apo Dios, tano agtignay ka kada kami saan mi nga patangkenen dagiti puso mi. No di kat Apo si papakumbaba nga agtulnog kami ken ka. Ken aramiden dayta nga panangidalan mo kada kami. So nga Apo Dios, dawaton mi iti kanayon nga panagtrabahom. Panagtrabaho iti Holy Spirit mo kadagiti bibiyag mi. Tapno Apo Dios iti inaldaw-aldaw kat ikatem dayta nga panagbain nga mangistorya iti ayat mo kadagiti dadduma. Ikatem dayta nga sadot nga mapan kadagiti lugar Apo nga pangibaunam kada kami. Nga anyaman dagita nga rason nga iras-rason milinisan da kami. Tapno si Kaapo Dios iti agturay kadagiti biyag mi. Agyaman kami Apo iti Espiritu Santo nga mangigag-guide kada kami, mangisurusuro kada kami iti inaldaw-aldaw, kan kastamot mangipapaay iti bilag mi iti inaldaw-aldaw. Kat sapala kadi Apo Dios tayo iti daytoy ngagsapa, kas na ipalagip dagitoy kada kami tunggal may sa Apo Dios, kat podno nga mapadasan mi dayta nga panangtengel mo kadagiti biyag mi. Tapno dagiti ngiwat mi, saritaan mi dagiti ayat mo kan dagiti makapabilag kadagiti makadengdengeg kada kami. Kastamot nga dagiti puso mi Apo Dios ket maidalan tapno saan da kami nga maalilaw nga alilawon iti kabuso nga panang-aramat na kadagiti puso mi. Kastamot o Dios dagiti panunot mi Apo tengelem o Holy Spirit tapno iti kasta dagiti panunuten mi ket dagiti banbanag nga napudno, banbanag nga makayaayo ken ka, banbanag nga naraem ken banbanag Apo Dios nga pakaidaydayawan itinagan mo. Katagyaman kami Apo tayo daytoy nga gundaway inpakitam dagita ket madaydayaw ka italok mi dagiti biag mi ken ka gaputa amin dagitoy ket isu iti dinawat mi nga intalok iti nagan na Jesus nga nangisalakan ken nang subot iti biag mi. Amen. Affirmation of the Confession of Faith. May we all recite. We believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, dead, and buried. He descended into hell. The third day He rose again from the dead. He ascended into heaven and sits at the right hand of God the Father Almighty. From there He shall come to judge the living and the dead. We believe in the Holy Spirit, the Holy Church of Jesus Christ, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Manakabalin ken managayat nga Ama, agyaman kami iti daytoy nga aldaw nga inted mo nga panagdaydayaw mi.
Agyaman kami Apo Dios, ta sika iti Dios nga pinati mi. Sika iti Dios nga pagserserbian mi. Kat Apo, iti daytoy nga aldaw, sapala kadi ta sika iti mangaywan, mangidalan, iti tunggal maysa. Kanuray pay kadagiti sumarunungal aldaw, italok may iti biag meken ka tapno idalan na kami. Kat agyaman kami iti daytoy nga daydayaw mi kas pamilya nga iglesia. Sapay lang kadi Apo Dios ta sika nga talaga iti adda nga mapadpadayawan ken pagigyamanan mi iti inaldaw-aldaw. Madaydayaw ka Apo, ket dagitoy dagiti inkararag mi nga dinawat, itinagan iti Ama, iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Amen. Night and day as I walk the pilgrim way, for the hand of God in all my life I see. And the reason of my bliss, yes, the secret all is this, that the Comforter abides with me. He abides, hallelujah, He abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. Once my heart was full of sin, once I had no peace within, till I heard how Jesus died up on the tree. Then I fell down at His feet, and there came a peace so sweet. Now the Comforter abides with me. He abides, He abides, hallelujah, He abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. He's with me everywhere, and He knows my every care. I'm as happy as a bird and just as free, for the Spirit has control. Jesus satisfies my soul, since the Comforter abides with me. He abides, He abides, He abides, hallelujah, He abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. He abides, hallelujah, He abides with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides with me. For the Comforter abides with me. Awaton ni daytoy nga pamindisyon. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Have a blessed Sunday, everyone.